Ya Syekhana Syekh Abu Mudi. Kini saatnya kita ikuti pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Selamat mengikuti. Ya Syekhana Syekh Abu Mudi, ya Ustadzana, ya Ustadzana, hafidhakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal muallif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi. Amin ya rabbal alamin. Rabbi zidni ilma wa fahma wa alhiqni bis salihin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Nyang kana hana nyang leubeh rayeuk, leubeh tinggi, leubeh mulia, leubeh sempurna daripada orang yang menciptakan segala sesuatu dan mukammilnya, dan orang yang hiasnya, orang yang memulainya, yang mengembalikannya, mengaturnya. Dan adakah ditasawurkan bahwa adalah hadrah fil mulki, sesuatu kerajaan yang hadir, kesempurnaan yang hadir, kecantikan yang hadir, kebanggaan, kebesaran yang hadir leubeh rayeuk nibak hadrat rabbaniyah, sisi sifat ketuhanan. Jadi, watée tapeutaho mulki, kamal, jamal, baha, hana nyang rayeuk kecuali nyang na bak Allah. Segi mulkinya, kamalnya, jamalnya, dan seterusnya. Dumna rayeuk hadrat rabbaniyah, sifat nyan bak sidroe nyang ka sah menjadi Allah, yang hana dihingga dengan permulaan jalalnya dan ajaib ahwalnya oleh wasful wasifin. Baik ilée hakikat mabadi mantong, permulaan kebesaran dan yang ajaib-ajaib daripada hal hadrah rabbaniyah hana ék taukur dengan lidah, hana ék tapeugah ngon lidah. Baik ilée trok bak hakikat. Mabadi jih, permulaan kebesaran Allah mantong ngon lidah hana tapeugah kiban awai kebesaran Allah, kiban yang ajaib-ajaib daripada hal Allah sebagai rabbaniyah. Hana ék diwasaf lé ureuëng nyang wasaf. Maka dikarenalah gata hana ragu pada demikian, nyata nyang ka peugah likot geupeugah perbandingan antara atra nyang na bak Allah dengan bak tanyoe makhluk, hana ragu lé tanyoe. Hayeue that bak Allah mandum. Maka bék sepatutnya bahwa gata ragu pada bahwa sungguh mengetahui di ateueh rahasia ketuhanan dan ilmu dengan taratub umur ilahi yang meliputi segala maujud, bahwa sungguh dianya itu lebih tinggi segala nok makrifah dan nok teupeue, dan paling lazat, paling bagus, paling rindu, dan paling layak barang yang diketahui dengannya oleh jiwa ketika berwasah dengannya ma oleh kamal jiwa, jamal jiwa, dan yang paling layak barang yang rayeuk dengannya oleh rasa senang dan kegembiraan. Jadi phon bunoe bak Allah Taala ka tayakin, watée taperbandingkan kerajaan dan seterusnya bunoe nyang na bak manusia mantong hayeue dan hebat that nyang na bak Allah. Watée ka lagée nyan berarti geutanyoe bék ragu apa saja yang terdapat dalam rahasia ketuhanan itu lebih tinggi. Ilmu nyang na bak Allah lebih tinggi daripada segala maujud. Maka mengenal Allah ditamong dalam a'la anwa'il ma'arif. Meu'èt meuturi ngon Jokowi mantong ka hana peuleueh ureuëng. Peulom meuturi dengan Allah yang ilmu geuhnyan meliputi segala sesuatu. A'la anwa'il ma'arif, makrifah Allah paling tinggi, wal itla'at, a'la anwa'il itla'at, segala yang diketahui. Alaz, lazat, atyab, bagus, asyha, rindu, ahra, layak, ma tasy'uru bihin nufus, barang yang dirasai dengannya oleh jiwa ketika berwasaf dengannya barang oleh kamalnya jiwa, jamalnya, dan ajdar ma ya'zumu bihil farah, paling layak barang yang rayeuk dengan rasa senang dan gembira dan nampak keceriaan. Wa bihadza, dan dengan ini penjelasan di likot, Imam Ghazali geupeugah perbandingan dari tanyoe phon nyang geupeuék kepada Allah, Yang hasilnya makrifah Allah itu yang paling tinggi. Nyata bahwa ilmu itu satu kelazatan, dan bahwa yang paling lazat ilmu itu ilmu billah, ilmu bisifatillah, ilmu bi af'alillah, ilmu bi tadbirihi. Ilmu dengan tadbir Allah dalam kerajaan Allah daripada ujung aras hingga seluruh lapisan bumi. Watée ka nyata nyan lazat, patutnya bahwa diketahui ia seseorang bahwa lazat makrifah itu lebih kuat daripada ketinggalan segala kelazatan. Phon geupeuék bunoe bak ilmu. Di ateueh ilmu billah na lom tingkat makrifah, sabab meunyoe ilmu billah nyan jitem kepada lagée tanyoe ka tabeuet tauhid secara sifat dan segala sesuatu yang menyangkut dengan Allah kan kana ilmu tentang Allah tanyoe bacut. Tapi na di ateueh nyan lom, yaitu makrifah. Nyan nyang leubeh lazat. Maka sepatutnya bahwa dimaklumkan bahwa lazat makrifah lebih kuat daripada ketinggalan lazat. Maksud lôn dengan ketinggalan lazat hinoe, lazat syahwat. Ya, watée syahwat itamong mandum jih, bék saboh mantong, syahwat faraj, syahwat pruet, kemakanan, syahwat badan, kepakaian. Nyang bék syahwat khusus kepada faraj. Biasa keunan geutanyoe, padahai meuheuet keu bu syahwat cit. Meuheuet keu jalimbot watée taéh. Lheueh nyan lazat ghadab. Mangat cit watée beungéh. Wah, mangat tasipak aju gob, tasoh aju gob, kan saboh mangat cit. Lazat ketinggalan hawas nyang limong, pendengaran, penciuman, penglihatan, pengerabaan. Karena kelazatan itu memang berbeda bin nau'i aula. Yang namanya le-le lazat berbeda dengan pu berbeda dengan nau'. Lagée mukhalafah lazat wika' akan lazat sima'. Barokon tadeungoe mantong cerita-cerita ureuëng watée meukawen. Taladée ureuëng kana nyang bongkar rahsia meulasah tadi. Barokon geudeungoe cerita nyoe geurasa beda. Lazat makrifah akan lazat riasah. Lazat makrifah ngon lazat duek keu peumimpin berbeda. Dan dianya lazat itu berbeda lom dengan laéh dan kuat. Jadi sama-sama lazat, tapi na beda laéh ngon kuat. Lagée mukhalafah lazat ureuëng hiperseks daripada jima', akan lazat ureuëng nyang ka impoten bagi syahwat. Bandua lazat, tapi meunyoe ureuëng nyang hiper nyan leubeh hayeue lom karena gobnyan punya kekuatan. Sedangkan sidroe ureuëng teuk ka loyo, lazat cit tapi hana sama. Dan lagée mukhalafah lazat tilik kepada muka yang cantik yang sangat melampaui pada kecantikan bagi lazat tilik kepada ma dunah. Na sidroe ureuëng cukup brat tari hingga terpilih keu, peue inoe, Miss Boy. Mrs World. Putra hom kheun gob keu tanyoe. Memperhatikan kepada muka si tari yang phok that pada tari. Phok di atas. Bukan runner up. Memandang dengan lazat tilik kepada runner up-nya pada jamal. Mampat taturi teuga ngon laéh. Dan hanya dikenalkan kuat lazat dengan bahwa adalah muasirah. Kelazatan yang satu ini memberi bekas di atas lainnya. Teuntée meunyoe bak tari bunoe, meuri nyan hai tem teukleb aneuk mata teuh. Meunyoe bak nyang Mrs World, trok bak runner up, meukleb dua go berarti. Leubeh dua, dua go meukleb. Jadi teubleuek aju hana gét meukleb-kleb. Nyan tarjeh tanyoe. Ahli tarjeh. Mujtahid di tanyoe. Mujtahid tarjeh pada kecantikan. Yang nomor satu tidak berkedip, yang nomor dua berkedip dua ka habis. Nyan tanda kuat ngon hana kuat. Karena seseorang yang dipeukhiyakan di antara tilik kepada rupa yang cantik, bersenang-senang dengan kalon rupa yang cantik, dan antara mencium bau yang wangi. Sidroe ureuëng jipeugah pengumuman, "Nyoe droen Teungku neupiléh peue neujak eu inong tari, peue neucom minyeuk wangi." Apabila memilih ia tilik kepada surah jamilah, diketahui orang bahwa sungguh surah jamilah itu lebih lazat di sisinya daripada bau wangi. Nyang keuhinan, nyoe droen Teungku toh neupiléh neu-eu inong tari peue neucom minyeuk wangi. Oh, inong tari. Nyang tamaklum lé tanyoe meunyoe meunan, inong tari nyan leubeh lazat di sisi gobnyan daripada wangi-wangian. Ka saboh. Dan demikian lom apabila hadirlah makanan pada watée pajoh makanan, dan berkekalanlah pemain catur di atas main catur, dan meninggalkan ia akan makan. Makanan ka disiapin, na sidroe ureuëng ka lhée goe ka ihôi mantong bak asai gobnyan geumeu'en catu. Nyan dimaklumkan dengannya tinggai makan, lanjut main catur, basu lazat mengerasi pada syatranji lebih kuat di sisinya daripada lazat makan. Bu ka siap, tapakat pajoh bu hana, tetap geulanjutkan. Nyan tateupeue gobnyan lazat that main catur. Maka inilah untuk ngencing teuh nyang leubeh lazat di sisi sidroe ureuëng. Tates lagée nyan. Sadek fil kasyfi an tarjihil ladzat. Céng nyang beutôi pada membuka tentang mentarjihkan kelazatan. Ya, untuk tates teuh nyang brat lazat bak sidroe ureuëng, nyang lagée nyan tates. Fa na'udu wa naqulu. Maka gisa u likot inoe. Wa naqulu, dan geutanyoe kheun terbagi lazat kepada zahir dan kepada batin. Nyang zahir lagée lazat hawasil khamsi, lazat panca indera nyang limong. Iteumeung lé pendengaran, penglihatan, penciuman, dan perasaan. Dan kepada batin lagée lazat riasah, galak geurisik, wal ghalbah, galak beumeunang, wal karamah, galak keuramat. Maka ureuëng jak sulok kadang, jak kalut kadang, na nyang tadeungoe ka lam glé, lam guha tujoh deh. Galak beukeuramat. Padahai dalam tarekat geutôb bak baju. Wal ilmi, galak keu ilmu. Nyan lazat batiniah dan lainnya. Karena tidaklah ini lazat itu sabit bagi mata, hidung, telinga, sentuhan, rasa lidah. Nyan ata saat nyoe nyan han iteumeung lé mata. Mangat taduek geurisik ka han iteumeung lé mata. Nyang deuh taeu peue geuék Honda BL mirah. Man nyan keu riasah Honda deuh BL mirah. Bak tacôm pih. Nyan na bèe angèk, nyan bèe badan. Kon bèe riasah. Tagusu saputan. Dan bermula ma'ani dan batinah itu aghlab ala zawil kamal minal ladzati zahirah. Meunyoe ureuëng nyang sempurna akal, nyan fokus kepada lazat batin, tidak fokus kepada lazat zahir. Oleh karena demikian, meunyoe ureuëng nyang sempurna akal brat keu batin ngon keu lahé, jikalau dipeukhiyekan seseorang perempuan ataupun laki-laki di antara lazat manok agam tumbon dan lau zinit, manok tapanggang ngon saus. Jadi meunan nyan bak ureuëng. Masa mau likang kena saus, nyan katanya nyan. Manok panggang ngon saus. Dan antara lazat riasah. Sidroe ureuëng ikheun, nyan itam soe neutem duek geurisik nyang kubi manok panggang ngon saus. Wa qahril a'da, dan melawan musuh. Wa naili darajatil istila, mencapai derajat menguasai. Nyan ipeukhiyeue bak sidroe ureuëng. Maka jika adalah al-mukhayyar, ureuëng nyang diyue piléh padub-padub peue nyan khasisul himmah. Cukup reughé cita-cita gobnyan. Rendah that cita-cita gobnyan. Maté até, até ka hék pompa na udeb-udeb. Sadidun nahmah, cukup pijuet. Memilih ia akan daging dan manis-manisan. Ya. Bak geuduek inan mangat manok. Mangat manok ngon kecap nyoe atau manok ngon saus nibak taduek geurisik. Nyan teungoh-teungoh malam ka jak tok-tok pintoe, ka nyang paké ureuëng. Ka ék ie raya. Dan dikareuna ianya ureuëng nyang dipeukhiyekan di ateueh cita-cita sempurna akal memilih ia akan riasah. Adak hana manok peue jeuet asai teumeunjok geurisik. Enteuk tadrop ju manok gob tu bak geutanyoe geurisik ka hana peue-peue. Dan enteng di atasnya lapar, hana bu 5 uroe hana peue, nyang penting jeuet keu. Dan enteng sabar nibak darurah kut, hajat kepada makanan pokok, ék geusaba, nyang penting geurisik. Jadi nyan ban rupanya dari jameun kon bak mencapai beujeuet keu pemimpin, jeuet deuk, jeuet hana makanan pokok. Ayyaman katsirah, yakni berhari-hari. Fakhtiyaruhu lirriyasah, maka watée tapeupiléh antara pha manok bunoe deungon duek keu geuchik, pilihnya rajul akan geuchik, menunjuki di ateueh beuasoh geuchik itu lebih lazat di sisinya daripada makanan yang enak-enak. Hana mangat lé sapeue pajoh. Ka meulumpoe-lumpoe ingat geuduek keu geuchik. Naam, nyan ureuëng nyang sempurna akal. Ureuëng nyang kureueng akal, nyang gohlom sempurna ma'ani batin bak gobnyan, dianggapkan seperti kanak-kanak. Meunyoe ureuëng hana sempurna ma'ani, walaupun umu ka rayeuk dan sebagainya, nyan lagée aneuëk miet mantong. Ataupun lagée ureuëng nyang ka maté keukuatan batinah, loyo, ureuëng ka impoten. Kal ma'tuh, lagée ureuëng nyang ka tahe ganteue. Tidak ba'id bahwa milihnya akan lazat mat'umat di ateueh lazat riasah. Ureuëng nyang ma'ani batinah hana sempurna, lagée contoh aneuëk miet atau ureuëng nyang ka berumur tapi keukuatan batin ka leumoh, nyan watée peupiléh peue droeneuh ék keu geuchik, peue neupajoh Kentucky. Ya, ka tuka lom. Bunoe manok ngon saus noe kenta. Hai, ku duek keu geuchik, ka kabi Kentucky keunoe sikét, ukap-ukap na cit. Wah. Seperti beuasoh lazat duek keu geuchik dan rajah ié, jimenan. Itu sibrat-brat lazat di ateueh ureuëng nyang ka geulewati keukurangan siba wal athi. Sidroe ureuëng hana lé masa kanak-kanak. Nyan hana lé lazat bak seumaju. Ka jiék keupada galak keu geuchik, galak beuna ureuëng jak com jaroe dan rajah ié. Maka lazat makrifah Allah Taala dan kalon keucantikan hadrat rububiyah, tilik keupada rahasia peukeurjaan keutuhanan itu leubeh lazat daripada riasah. Jih bunoe geupeubandingkan antara pajoh Kentucky ngon saus deungon duek keu geuchik. Ureuëng kamal nyan ma'ani batin dipiléh untuk jadi peumimpin keutimbang jak pajoh Kentucky. Tapi di ateueh nyan lom, yaitu lazat makrifah. Nyan leubeh tinggi daripada jeuet keu peumimpin. Maka neukalon teuk ureuëng-ureuëng nyang ka trok bak tingkat nyan ka hana gak seunoh lé, ya. Bék lé ureuëng nyang ka trok keunan, ureuëng nyang na ilmu mantong, nyang lazat ilmu mantong hana galak lé untuk jadi pemimpin. Dan beumula sihabéh-habéh ibarat daripadanya, ka geupeugah lé Muazin nyoe, hana kutu'oh peugah lé nah. Hana kutu'oh peugah lé nyang peugah muphom. Geupeugah peue hanjeuet, peue nyang peugah, peugah aju dia. Tapi peugah muphom tanyoe nyang maksud. Ayuqal ba dikatakan orang, "Fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin." Maka hana jiteupeue lé saboh jiwa barang nyang disembunyikan bagi mereka itu daripada ketetapan mata. Pat seunang geutanyoe, nyan rahasia Allah. Maka mau macam-macam tu ureuëng, ladôm seunang bak éh geuh nyan. Ya. Nyan tapakat jak pajoh bu khanduri, tapeugoh, hai beudôh. Hai, mulut, beudôh. Peukaru gob jak aju keudeh. Karena yang namanya qurrata a'yun bagi seseorang itu rahasia Allah. Galak keu sidroe ureuëng inong nyang teukeudi ibi mantong keu geutanyoe han tatueng. Ijih 25 manyam jeulamé. Jeuet. Oh, ujong ka sakét. Leuto aneuk saboh ka sakét. Keunan meukawen laén ka habéh pangkai. Adak tamita nyang limong manyam ka limong boh teuk. Rhot ranté saboh takareu ju laén lom. Na pangkai mantong. Ni ayat Quran nyang peukhem man. Rahasia Allah, kesenangan seseorang itu tidak bisa diketahui oleh yang lain. Nyang contoh kana dua boh lé, bak meukawen ngon bak jak mulod pat lom. Ureuëng ék honda brok, kesenangan gobnyan bak honda brok. Nya, ha, ék diketahui lé ureuëng laén rahasia Allah. Wa annahu a'adda lahum ma la ainun ra'at wa la udhunun sami'at. Dan Allah ka geusiapkan bagi mereka itu barang nyang hana pernah ikalon lé mata, hana pernah ideungoe oleh telinga, dan tidak pernah terguris di atas hati manusia. Nyan uroe akhirat singoh. Wa hadzal an, dan ini sekarang tidak dikenal akan ini kecuali man dzaqa ladzataini jami'an. Orang yang telah merasai dua boh kelazatan sekalian. Baru tatu'oh beda, beuna terasa bandua. Meunyoe saboh baru kan han tatu'oh peugah perbedaan. Fa innahu la mahalata yu'siru tabattula wa tafarruda wal fikra wa dzikra. Meunyoe ureuëng nyang ka dirasa bandua, teuh dua bunoe, zahir dan batin, kan? Lazat bunoe dua, na lazat zahir, na lazat batin. Nyan baru muphom geutanyoe beda jih beutarasa bandua. Meunyoe ka tarasa bandua, hana mustahil memilih ia akan tabattul wa tabattal ilallahi tabtila. Tafarrud, mengasingkan diri, hana ikat droe lé dengan makhluk. Fikir tentang adanya bikinan Allah untuk keu dalil adanya Allah. Zikir, selalu mengingat Allah. Zikir inoe hana mesti ramé-ramé. Di dalam geutamah yurabitu qalbahu alal muraqabah. Dengan selalu tabattul, tafarrud, fikir dan zikir mengikat hatinya di ateueh muraqabah. Peue makna muraqabah? Tausahakan hati selalu ingat Allah. Meninggalkan kehidupan duniawi. Nyan ureuëng nyang ka geurasa dua boh lazat han deh meulaloe ngon dunia, tafarrud anil khalqi, asing droe daripada makhluk, hana galak keu geuchik, hana galak keu ureuëng ramé, ya duek lam guha keudroe keudeh, kemudian fikir pada nyang kon Allah sebagai dalil adanya Allah, selalu ingat Allah, sehingga hati selalu ingat Allah walaupun lidah berbicara. Seumeubeuet, baca Quran dan sebagainya, pidato, hati tetap ingat kepada Allah. Wallahu a'lam. Ya Syekhana, ya Syekhana, Syekh Abu Mudi. Demikian telah kita ikuti bersama pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Sampai jumpa pada episode berikutnya. Syekh Abu Mudi, ya Ustadzana, ya Ustadzana, hafidhakallah.